La noche más fría del año. Wow, ¿no? Bien, ahí está mi carbón. Ahí está empezando a arder. Y ahí, a ver, por favor, los que más se divierten no son ellos, sino los más pequeños. A ver, vamos a ver, Aarón, su magmelo, mire mi hijo bello. Wow, ¿ya coció? Nada todavía. Ah, Luna, a ver qué dice mi hija. Hola, Gestorba, Nicolás. Ay, también está, ¿no? Wow. Oye, tu manota. Y el príncipe del abuelo. Lupo. A ver. Saludos. Eso, ahí está comiendo también Magmelo. Miren, ahí esos bellos, los tres. Aarón, ¿qué tal? ¿Qué tal tu San Juan? Uy, lo quemaste. A ver. Aarón. ¿Qué tal, hijo? Guapo. Príncipe. Ah. Bien. Paula, saluden. Alfredo. Bien. A ver, las damos allá, por favor. ¿Qué tal el Magmelo? Bien, ¿no? ¿Y por allá? No hay San Juan sin el Magmelo, ¿no? Así que el Magmelo. Ahí está. Bueno, enseguida ponemos los chorizos a la parrilla. ¿Listo, hijo? ¿Qué tal? Wow, súper, ¿no? ¿Y el paso de Michael Jackson? A ver, ahí nomás. Ya va yendo. A ver, la princesa de papá. Uy, mi princesita hermosísima también. Eso, mi amor, ponga ahí, ponga, ya está cerca, ya está prendiendo ya. Eso. A ver. Bien. Saluda, Cristian, falta que saluden. Eso, ¿no? Cuidado con los palos, ¿no? Ahí ya es guapo, bello, ¿no? El príncipe, el abuelo. Póngalo para acá para que la luz se vea. Eso. Ahí está. Eso, pero ahí que se vaya carita hermosa ese precioso, bello, guapo. Ya, no se van a acercar mucho. Bien. Ahí estamos. Wow. Ahí están, ¿no? No, ahí se ven los trapos. Mejor este enfoque de acá. Ya, bien. Ahí está. Espectacular. Vamos a ver qué hacen las damas por acá. Wow, what? Vamos a ver qué están haciendo acá. ¿Ya está el sucumbeo o nada? A ver, saluden. Saludando. Eso. Cuñado, saluden. Eso. Por acá. Amor. Vida mía. A ver, por favor, que vamos a ver que voy a... Control de calidad. Vamos a ver qué están haciendo por acá. Miércoles, saluden. Saludando, bye. A 5 pesos. Bien, ahí está la parrilla eléctrica por un lado. Dándola toda la parrilla. Bien, a full, ¿no? Miren, eso es espectacular, ¿no? Por una parte, ¿no? ¿Y qué más tenemos por acá, señora? ¿No? Ahí está, pensamos que iba a llover. Por eso, al horno nomás. Wow, ¿no? Hermoso, riquísimo. ¿Ya? ¿Dónde está el, por aquí? ¿Y el sucumbé? Ya va yendo el sucumbé. Miren lo delicioso que vamos a saborear enseguida. Hubiera estado la abuelita de Dylan, de Lunita y de Nicolás, pero no pudo venir la abuelita. Pero ya habrán otros momentos. Tampoco el tío Pali pudo venir, ¿no? La abuelita, le mandamos saludos, abrazos y besos desde acá, ¿no? A la abuelita Esther. Hubiera estado acá devorando estos chorizos. ¿Hay los picantes abajo? Bien, amor. Very good, ¿no? Yo también puedo salir en la grabación. Ahí estamos, medio lloroso. ¿Por qué lloroso? Por el humo. A ver, mira ahí su horno. Ahí está. Amor, saludando. Bien, saluden. Hello. Gracias.